Makumanak, ayo painan inyubyo. Manyawag kan South King Diyos. Wo, pero sana kayo. Dapat na kayo malyaring kalingwan. Ninaot na kayo, kaya kanitang milabasan na panahon. Dapat ngini, mabalik na kayo kaya. At sa iwan niya, kinut mo pa magkapilit. Itampe pagpa kaya kayo karetang kasakitan. Siya ay miligtas kaya kayo at mga kalagking kaligayan. Kaya lang papupusan. Hindi naman ang Diyos. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, yung pakibat mo po, yung Ginoo pakiramdaman o rin kalulu, ulit ang kaya po. Yung Ginoo pakiramdaman o rin kalulu. Manakit ding may alipit kanipi, tumulala. At ning King Diyos sasamba, hindi pasik na nganda. Ulin yung Ginoo kayang pakiramdaman, yung dalong din at yung pangangailangan. At ay nalapayan tulugan, at ang kayang kalaguran, ay ang yung tupulan. Pakibat po. Yung Ginoo pakiramdaman o rin kalulu. Iligtas na yung Diyos yung siyudad ng Sion, at yung siyudad ng Buda, italakad ng nalang miyuman. Ding tao, karilayang bandyan, layan ka rin lang manoknangan. Ding anak, ding kalasuyo na, ilang magmana. At kanilang manoknangan, ding sablang malugukay. Pakibat po. Yung Ginoo pakiramdaman o rin kalulu. Sa katapuban pangalan ng mga pabalita. Haleluya, haleluya. Pasalamatan na ka, ikaan ng Ginoo. Manuat yato. Ulit, kaya pakilala mo ka rin tao ko sa di misteryo yung kaya. Hallelujah. Yung Ginoo manatili kay kayo. At yakaan timur. Ing maya pabalita agpangkang San Lucas. Sigay keha o Ginoo. Migbalik lang masyayaring 72, Ginoo ngara sinabi, patiring demonyong mamintula kay kami ulinaning lagyo mo. Kanita bilikdana lang Jesus ng alagad at sinabi ng lihim karela, kapalad ka rin taong manakit nga kakitsyo, dakalang propet at ari ring magnasang manakit nga kakitsyo, dapot erekit at mignasang damdam king daramdaman nyo, dapot era dimdam. Kapatad, ing maaya pabalita, ni kay katang kaligtasan. Kapurihan kaya o Kristo, tuklok na po. At inyang upaya, ing ladyuna, ing ginuta Yesu Kristo. O ini ibsabyana, ing alagad. Ginoo ngara, kasayame, uling, otang sabyan mi ing ladyuyo, pati demonyo, maminto. Kaya makanya niya kaulaga ing ladyo. Kaya pinita mo naman, sukat, galangan tayo, ing lagyo, ing balang metong at metong. Uling king lagyo tamo, kari nakatamo aking kilala ning akong Ginoo. Kaya naman ang yang ing lagyo na ning Ginoong tayong Yesu Kristo, tayo dapat gagamitan king alang kamula-mula, king alang kabaldugan. Uling ing lagyo iti may payaya, ing lagyo iti makabaldugan ya, ing lagyo iti atin yang ulaga kay katamo talasang pantaya. Pagkamalan kong kapatid, ganiting kayaldawan pag masusyan tayo, ing aldo ng kebaitan, ing ligaya banwa, ing metong karing talasuyo ng Ginoo, ni Santa Teresita ning Niño Jesus. Ni Santa Teresita, 15 anyo siya pa mo, dinog neking kumbento kay monasteryo. At edad 24, anyang meteya, masyado yang anak, siyam yang banwa kay kumbento, kay ba't metene. May sakit siya kasi, yung naging sakit na kanita, yapi ng tuberculosis, TB. Ketang panahon na ito, gustong may ka-TB ka, bala mo may ka-cancer na ka, hindi alapang panahon na kanita. Kaya naman, anyang may ka-TB, ining mongha, talagang miras na pinkamatayan. Dapat, ang gamang makuyad mo, ing pamay silbina, anting mongha, anting madre, ing kasalpantayanan, pero kilala ng Santa Iglesia. Bakit? Huli na pwedetang simpliana pamibigay.
simple mo inggewa na king kumbento, dapat makabaldugan. King balang gagawa na, patungkula na, iti para ka rin tao. Yan mo kahit among balang gagawa na, laos siya king lubna. At iti pakamalan kong kapatad, yan aral asukat tamong pulutan. Nanuman saling gagawan tam kaya kitingato, simple yang bage o malati yang bage, kailangan laos tang gagawan, laos tang gagampanan king kay katamong piluglugan. Uling po tang laos tamulog gaganap, ne ating makapanayang grasya, ibang king apang dulu. May nga mo king kay katamong pagmasasyan ngeni, aldo ng kebaydan apong mereng, 87 anyos, bibiru ingras ama kanya na edad. Kumbaga, major na yung kay, ingrasya, marakal na bonus. Oring benta aweli, makuyad na labye. Kera plan, mamadera, 60. Pero miras na kang 70, 80. Ay, talagang bonus, baka na bonus. Dakal may extension kung bakit kay basketball. More than 2 extension na yan. More than. Sobra-sobra. Kaya, dakal na biyaya, dakal na grasya. Ngini, nanuwaring grasya nakakita mo kin. Ing grasya na ning bie at ing grasya na ning kasalpantayanan. Kaya pinitamong tao, dapat dinan tayo ulaga ing kay katamong bie. Uling ing bie, kaya mong kabut pinulot yan. Nakalupalita ka manwanda, pinulot na kaking paklanda ulag. Adi, itamong tao, lela nga nakasaling akong gino, ingay katamong bie, ingay katamong pangisnawa, kaya kabut may pulot kin paklanda ulag. Ngunit binyene ning apong ginuyan kay katamo. Kaya dapat balang pangimot tamo, pangimot siyang kapasalamatan. Lalo na nung iti makabayang biye, inipigkalog na ning apong ginu kay katamo. Kunin ang sabihan, kaya tikinyato, dakal kapamisyo, nagagampanan. At siguro, simisipan tamo, yapong mereng, matuaning makanya, laning misyon na makaking ali. Itamumang manatili ang mabye, metong ng pamipasyag ng lugod ng apong gino kay katamo. Itamumang tahimik tahimik ng tatanggapan ingge ng makaba, metong yung pamipatutu, kay grasya na rin apong gino, ing ipagkalog kaya. Itamumang yapong mereng, tahimik ang mga di para king pamilya na, metong yung grasya ng ipagkalog ng apong gino kay katamo. Kaya, pasalamatan tayo. Kaya karampa, masampat mo, ingita mo, magmisa tamo, tingag doon ang kebaitan, hapon rin, uling king misa, betong yung kapasalamatan. Kaya, Eucharistia, adwala nga manong ngayon, iba't nga manong Grego, is good, Charis is gift, mayap a regalo. Kaya pinaman, imbeta mo, mayap yung regalo, iba't nga pong gino. At nga pong ginuya kabud ing magdikta nung kapilantaya ibalik iningge pigkalog na at dinakit pigkatiwala kay katamo. Kaya pinaman kita mo pasalamatan tayo nga pong ginugeni. Mo biye pigkalog na pamilya, pamilya. Kaya pinaman ko rin makapadulot la rin kang kapamilya. Kaya be mong pasalamat king apong Ginoo. Kaya pangadita mo kaniting Santa Misa na mananalasana nung kaburyanan ng apong Ginoo, inane pang makabang ge apong mereng. Bang kanitin tutuking banwa 88 ikit tamong pasibayo 88. Kailan tumera kang 88 kaya tutuking banwa. Malamit ang spaghetti pababa, ang spaghetti pataas na 8-8. Kaya, pangadita mo king apong Ginoo, hindi na sana makabang di at timurin, kita mong pamilyana, na sana apakit tamot aparamdam, ng makananon tamong kikilalanan, hingga naka, ng apong Ginoo, hingga katamong pamilya. Lalo na karing pamilyana, masakit kilalang matuwa, kaya dahil, kaya pamilya. Hanggang din na to, wala masyadong bulad-bulad, kung matuwa na lang, kita mo bang akakit talo.
bagiin ang sika na karing Panginoon. Ni puri ka kinong Diyos, simito si Tulugan, uling kingkay ang kaya, panitigaping sinapi ang kawin ito. Hinaping bumandi ka punat ang pagalanan ng tao para sa kanyang maging sinapi ng Diyos. Pupuri ang Diyos, kapilan mo. Ni puri ka kinong Diyos, simito si Tulugan, uling kingkay ang kaya, panitigaping ala kayang pangmikito. Ala kay ba't ka rin ubas at ipagalaning tao para ka kami maging inuman ng palagwa. Pupuri ang Diyos, kapilan mo. Manalangin kayo kapatid, baning kakot kay kayong daon matanggap ya, harapaning Diyos, sigpang maipayang totoo. Pagkapanan sa naginitin daw, karagaman mo. Lalakad kami. Manalangin tamo ay kaming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ng kay kang grasya, kang Santa Teresita, nung makanan mong kaya tulayang pamikutong na ang iyang pangna, ni katula mo naman sanang tanggapan niling kekeng kasuywan, itiyadon mi king kapamulatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginumanatilia kay kayo. At kaya kaunti mo. At nayo ring puso'y Makayat na nung pasalamat taking Diyos sa gilungtang. Hindi karapat dapat at matuloy. Tunay pen karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan na kang parati o pa Diyos kingalangang at lubos may baya kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Kingaldo iti parang alam nila rin kang santo may tagulaling king vera kang Kristo alang-alang king kayarianing banwa. Kaya muna nung lugoding pa, bakit mo kay kami kabangaw sa nang pasibayang ketawan, king mo muna ng kalinisan, at agkatan mo kayong takman kay tiking yato, karing kalam ning tutukin kay ulinita, kang bering sa ulang koro ring angelas king banwa, dahil mingkay kang ligaya, alangkop ng naming ang sasabi. Banal, banal, banal yung gilo, Diyos sa may baya, may manwa ating yato, kailang gaya, o sana ating kapatas-katasan, mapalating ka at kinagyon yung gilo, o sana ating kapatas-katasan. Tunay kaping banalaw, ginoy kayong panibataning sablang kabanalan, uling kita pagpadalang pumi, pabanalan mo sana, detingayin tingaslab ng Espiritu mo, baan para kay kami, mayari lang katawan at daya, yung ginumi Yesu Kristo. Bayo yung midaon kusang luking pamaylas at kamatayan tingwaling tinape, may pasalamat siya kay ito, piraso na yung tinape, binyene karingkay ang kakaluguran at nga ng sinabi. Tagapay niya iti ikong at kananiye, itiin ka na kung katawan na midaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwa na yung kalis, pasibayang pepa salamat peko, binyene yung kalis karingkay ang kakaluguran at nga ng sinabi. Tagapay niya iti ikongan at minupo kaniti, iting talis ning kanakong daya ning bayo talanganggang ipan. Ami bubu para kay kayo at para kaning sablang tao, banke tamay patawaran na laling kasalanan, dat kayo iti bilang kapigaganakan ka na. Asyag tayong misteryo ni kayatang kasalpantayanan. Kristo may tiya, Kristo may Kristo dapat kasibay. Iniyangin ni gaganakan mo igpaing kamatayin at pangasubli ng bebeling anak mo. Darawang may kakiting tinapay ng beyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kay keng pepalirian kaming matampang talakad. Harapan mo ban sumuyo keto. Mapakumbabami namang pagamuha mo kami ang sanang makinabang. King katawan at daya ng Kristo, tipunan at kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mo o ginoing Santa Iglesia ang makalagan at king mabilog ayato. Bahan may ganap, iya sa aking lugod. Pambeling kay kaming Papa, Benedicto, din kay kaming Obispo, Pasiano, Roberto at Pablo, at ding sablang pari at magpari at ding tinipon mo kaliting kapag masusyan. Ganakan mula naman yung kamadalming pepayinawan at nananayang pangasabling meling sablang mayang nagye.
Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kingen. Gawan mo king kanapat dapat magkamit king be alanghangga. Baan kambening mga Virgen Maria, Indoning Diyos at Indomi mo naman. Kambenin mga apostoles sa ding sablang santos. King kay kabaning panahon, kuriyan at paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristo kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenan kaya, o Diyos, igpang maipayang tutukagod ng Espiritu Santo, pupurian agad parangalan, manggaman, kingalangang ko. Amen. Manalangin ta kung yaning taimtim kingig pa, karingamanong tiruna, kay katamo ng Ginoo. Ipangin at syuban mo, misambayaing nagyo mo. Darangin kayayat mo, mi panginggan indog mo, ketisuli antibanwa, mi panginggan indog mo, ikakanan mi kinalo-alo, ibiyemo ke kami kinalongeni, ampon ipatawad mo ke kami, insalami ke ka, andiin pamamatawad mi, karing mi kasalang ke kami, marae mo ke paisaw ing tukso, ngunit kabusing maro. Kabus mo kami o kinoking sablang maro, malugon mong ipagkalubing kapayapan, king kalod, may iban, king kasyopaning, kang pakalulog, para tumikabos king kasalanan, miligtas kami, king sablang kaligaligan. Kabang mananay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kay kaming talapangabos. Magkakay kaya, kay pala king kalang gamot king alanang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi mo pa rin kay kang apostoles, king kapayapan, alapan ko king kapayapan ko, bagay ko kayo. Kaya mo siya, babalik na rin kay kaming kasalanan. Nanalawan mong kasalpantayan, nanin kay kay iglesia. Pamayapan, may kondilugan ang pangking kaburian mo, di ka mabibiyet, magari, manggaman, kingalamangga. Amen. Ing lugod at kapayapaan, ing ginuman, at ili kapilan man kay kayo. Bakit tangin, ing pamisasan, may kung kapayapaan. Cordero ng Diyos, ikang may lalakoking kasalanan ng ato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ikang may lalakoking kasalanan ng ato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ikang may lalakoking kasalanan ng ato. Bigyan mo siya kami. Yo'y Cordero ng Diyos, ang ginutang Yesu Kristo, may lalakoking kasalanan ng ato. Mapalad na rin mayawas kaniting apunan ng Cordero. Katawan at daya ng Kristo. Kini po. Katawan at daya ng Kristo. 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 Katawan at daya ng Kristo.
Talagang tama po. Ingay kayo magbayo gali at maging kaluparing anak, kapilanman ay kayo milog, king kayarianing banwa. Manalangin tamo, o ipaming malagod, king upayan kay kang lugod, Santa Teresita inampang ng lubusan ng kayang sarili kayko, at minalangin niya palaking kaligtasan ng kabilugan na ketawan. Manano na sana ng sakramentong tinggap mikat malaking lugod, at ipagdalang kapatawaran. Itinganadon maging kapamalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tilya kayo. At kaya Benedisyonan na kayo ng may bayang ginong Diyos, ng Igpa, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bidaw ng Santa Misa, ume kayo king kapayapaan. Salamat King Diyos. Pagkatayang Ginoo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Oh, happy birthday! Happy birthday! Sila na rin anak mo. Well done. Well,